Agoo, Ablade abii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Te mɔ fɛɛ mɔ we aŋ yɔɔ tɛŋŋ? Miheɔ miyeɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ jogbaŋŋ. Onɔ ji Onɔ TV nɛ. Ni ŋmɛnɛ wɔ Ga nifeemɔ ni wɔkɛboteɔ Ga shikpɔŋ nɔ kusumii kɛ nifeemɔ ni amli lɛ, no nɔ wɔnyiɛ, ni wɔna hegbɛ wɔkɛ wɔtsɛ ekome baana sanegbaa. No hewɔ mafɔ he shlau kɛji miba, wɔkɛ wɔtsɛ baabote jara mli nɔŋŋ koni efɛne eflɔtɔ naa, ni ŋaawoo kɛ wiemɔ fɛɛ ni eyɔɔ ha wɔ, wɔkɛshwie shi leebi nɛɛ nɔŋŋ. Wɔna hegbɛ wɔkɛ wɔtsɛ ekome ni dɔ Ga he waa, ni ele Ga kusumii, ni enaa hu tsɛ yɛ Ga wiemɔ mli. Eyɛ nilee pɔtɛɛ ko yɛ Ga nifeemɔ nii ahe. Ni eŋɔɔ wɔnaa akɛ wɔna hegbɛ wɔkɛ lɛ baagba sane. Misumɔɔɔ mafa wonu lɛ fufui yɛ he, shi matsi mabɛŋkɛ lɛ koni etsɔɔ wɔ egbɛi. Mitsɛ, ofainɛ mɛni ji ogbɛi? Minyɛmi yoo, Naa Anyele, ojɛ La ni yɛ mli. Ofainɛ, La ni amli yɔɔ naa. Mijɛ Abese. Abese. Ofainɛ. Ojogbaŋŋ, atsɛɔ mi Raphael Kwei Mensah Laryea. Shi bɔ ni miyeɔ Ga he awuŋa sɔŋŋ hewɔ, gbɛi ni akɛtsɛɔ mi ji Kwei Mensah Laryea. Shi bo ole, nɔ ni okɛbaayoo mi, loo okɛbaayɔse mi jogbaŋŋ ji, makɔ maha miwe nuu. Nakai. Makɔ maha miwe nuu nɛɛ, miheɔ miyeɔ akɛ mɛi pii le ni amɛye he odase. Mɛi ni buɔ kaakɔ nifeemɔ ko ni yaa nɔ, lɛ ji makɔ maha miwe nuu lɛ. Yoo, wɔsumɔɔɔ ni wɔfite be, shi wɔbaaje shishi nɔŋŋ ni wɔfɛne wɔflɔtɔ naa, koni wiemɔ ni wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ, koni wɔkɛshwie jara mli. Mitsɛ, wɔle akɛ wɔyɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, ni wɔ Ga nifeemɔi srɔtoi pii ni enyɔ amrɔ nɛɛ. Wɔ skulbii kɛ mɛi ni ba yɛ wɔsɛɛ fɛɛ nikasemɔ yɛ Ga mli lɛ, efee ahuntoo fioo. No hewɔ nɛkɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ, wɔmiitao wɔbi akɛ ni ofee wɔtsɛ ni Ganyo ji bo, ni odɔ Ga he, ni Ga nifeemɔ nii srɔtoi fɛɛ oyɛ he nilee. Wɔbaasumɔ wɔbi bo akɛ, nɛkɛ wɔyitso nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ oyɔɔ wiemɔ yɛ he, yɛ wɔ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, wɔ Ga nifeemɔ nii kɛ wɔkusumii lɛ? Kɛ obaanyɛ ojwa wɔtoi aŋmɛ fioo yɛ wɔyitso nɛɛ he. Minyɛmi yoo, ole sane ko, wiemɔ ko kɛɔ akɛ, kooloo ni heɔ gbeyei lɛ, eyitso amɔ. Ni ni owie Ga wiemɔ he pɛ, ehere mli shi naakpa. Emli tsɔɔmɔ kɛji akɛ, wiemɔ ni ji wiemɔ, ku ko bɛ ni eyama, aloo eyafili, aloo akɛfa lɛ. Shi wiemɔ, wɔ ŋwɛitsɛ Naa Nyɔŋmɔ ji mɔ ni ŋɔ ha ku fɛɛ ku ni ebabɔ ade yɛ jeŋ koji ejwɛ nɛɛ fɛɛ mli. No hewɔ wiemɔ lɛ ehiaa naakpa. Ni nibii amlibotemɔ jieɔ lɛ kpo faŋŋ haa mi akɛ, kɛ owiemɔ laaje lɛ, okusum kɛ obuade nifeemɔi fɛɛ nyɔɔ nu shi. Mɛni ji kusum kɛ obuade nifeemɔ? Eji nɔ krɛdɛɛ ko ni ku fɛɛ ku ni ebahe shi yɛ jeŋ koji ejwɛ mli lɛ, akɛyɔseɔ amɛ, amɛtsɔɔ no nɔ, ni amɛkɛbɛjiɔ amɛhe, no amɛkɛyeɔ amɛbuaa amɛhe, ni ekulaa amɛ yɛ amɛnifeemɔ amli. No hewɔ owie wiemɔ ko akɛ Ga wiemɔ enyɔɔ nu shishi. Nyɛ, mibu abɛ ko, mikɛɛ kooloo ni heɔ gbeyei lɛ, eyitso amɔ. Nɔ ni miyɔse ji akɛ wɔkpɛ̃ sɛɛ yɛ wɔwiemɔ gbɛi kɛshwamɔ mli, ni no he jɛ, ni amrɔ nɛɛ wɔwiemɔ nyɔɔ nu shishi lɛ, wɔteŋ mɛi abɔ wɔkɛ wɔbii ewieee Ga. Ni wɔnaaa Ga wiemɔ hewalɛ ni yɔɔ mli. Mikaiɔ akɛ mitee Osu Presby Boys Primary. Be ni wɔyaa skul lɛ, kɛ owie Ga aha owoɔ nyɔmɔ kaplɛ. Kaplɛ kpɛŋjwɛ. Hewɔ ni mibada nɛɛ ni mibi akɛ namɔ wo wɔtsɔɔlɔi lɛ aŋaa ni amɛhaa wɔwoɔ kaplɛ. Kɛji wɔwie wɔ diɛŋtsɛ wɔwiemɔ ni Tsɛ Ofe Ŋwɛitsɛ Naa Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Nakai nɔŋŋ lɛ miita biɛ nɛɛ, mikɛɛ akɛ egba wɔnaa naakpa. Enɛɛmɛi kɛ nibii krokomɛi ji nɔ ni ha ni wɔwiemɔ nyɔɔ nu shishi lɛ. Ejaakɛ kɛ owieee lɛ, te baafee tɛŋŋ mɛi baanyɛ anu ni amɛkase loo amɛkɔ nɔ ko kɛjɛ mli? Jeee no kɛkɛ, shi agbɛnɛ hu lɛ, wɔkpɛnsɛ fioo yɛ wiemɔ etsɔsemɔ mli. Nɔ ni minu ji akɛ, abɛtsɔɔ lɛ, no lɛ mikɛ no kpaaa gbee, daabi, Kwei Mensah Laryea, mikɛ no kpaaa gbee. Mihe no miwo mli. Bi mi akɛ mɛni hewɔ. Tsɔɔlɔi lɛ, ayɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ pupil teacher. No hewɔ obaanyɛ ni Ga oyakaseko yɛ taflatsɛ maŋ nikasemɔ he wulu lɛ moŋ. Shi okase Ga. No hewɔ fioo ni ole lɛ, bo hu ha ni mɔ ko ale. Fioo ni ole lɛ, kɛtsɔse mɔ ko, ni lɛ hu ekatsɔse mɔ ko. Magba bo sane fioo ko yɛ he. Mitee Osu Presbyterian Boys Primary, ni atsa nɔ yɛ Osu saa lɛ, Presbyterian Middle Boys Boarding School lɛ. Yɛ Osu, ni mijɛ jɛmɛ, ni mitee school ko ni atsɛɔ lɛ West Africa Secondary School. No hewɔ wɔyɛ New Town. Wɔyeee no maŋ nɔ. Amɛbi wɔ sɛɛ. Wɔyeee no maŋ nɔ. Nra. Ni school lɛ afeee Ga yɛ jɛmɛ. No hewɔ ni mitee West Africa Secondary School lɛ, tsɔɔlɔ ko badamɔ mihiɛ ni ebatsɔɔ mi Ga. Shi blɔfo kɛɛ mina foundation. Mina Ga he suɔmɔ. No hewɔ Sunday school miya. Mimami, minyɛ awo kɔkɔɛ. Wɔyɛ toiŋjɔlɛ mli. Hɔgbaa ni mɔ fɛɛ mɔ miitswa bɔɔlu lɛ, minyɛ awo baamɔ minine shi nɛkɛ. Ekɛɛ mibaafo gbɛ mli koni makase Ga. No, minyɛ mikase Ga. Abede nɛɛ mikase fɛɛ, mibale Ga mli agogo lɛ fɛɛ. No ni mitee wɔsɛɛ, atsɔɔ Ga. Shi ni eshɛ be ni abaaŋma kaa ni miyana wɔ assistant headmistress lɛ, Gladys Cecil, ewɔ yɛ toiŋjɔlɛ mli. Ni mikɛɛ lɛ akɛ miitao mikɛ Ga aya school sɛɛ. Ekɛɛ ebaatsɔɔ Ga yɛ biɛ. Mikɛɛ ma ofainɛ, hani mikɛya. Ni ekɛɛ ofee lɛ bɛ, ebaagba wɔnaa. Mikɛɛ ofainɛ, jeee mi pɛ po. Shi mahe woji, maya exam council, maye literature books lɛ, ni majale mɛi komɛi ni amɛle fioo, ni maŋma amɛhiɛ, ni matsɔɔ amɛ. Ofainɛ, no mli lɛ mɔ ko etsɔko mi Ga kɛjɛ nɔ ni mikase yɛ elementary school, nɔ ko hewɔ miwieɔ nɛɛ. Nɔ ni mikase yɛ middle school lɛ, mɔ ko etsɔko mi nɔ ko dɔŋŋ. Ni mikɛ amɛ, wɔshwa faa ahiɛ agbɛnɛ. Ni wɔmiisere. Minyɛ. Beni wɔŋma GCE O Level lɛ, afi 1982, afi 1982, obaanyɛ okwɛ. Obaanyɛ oya exam council nɔ, wɔna 100%. Mikɛ shidaa ŋwɛi Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ. Ona, mikɛɛ bo nɔ ko amrɔ nɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔ pass. Ni eha ni West Africa Secondary School lɛ, wɔtee hiɛ. Yoo, beni miyahe mijiemɔ wolo lɛ, ni Gladys Cecil na, ebɔ eŋɔɔ. Ejaakɛ mibɔ mɔdɛŋ fioo hu. Ni Ga ji nɔ ni mibɔ mɔdɛŋ, efata nɔ nibii ni mibɔ mɔdɛŋ mli fe fɛɛ he. No hewɔ amrɔ nɛɛ oshita bo nɛɛ mli, wiemɔ ni yɔɔ nɛɛ, miikpa tsɔɔlɔi afai ni amɛkɛŋmɛ nsɛni tɛ nɔ, ni amɛjie nɔ ko kɛjɛ mli, koni abɔ mɔdɛŋ ni mɛi ni ale akɛ amɛle Ga fioo lɛ, abɔ mɔdɛŋ ni atsɔse aya hehe. Gbɛkɛ nikasemɔ ni afeɔ nɛɛ, functional literacy program nɛɛ, awo nɔ ekoŋŋ. Shi no lɛ, akɛ hiɛ aŋmɛ Ga pɛ nɔ, ni ebaaye ebua wɔ. Misumɔɔɔ ni minu akɛ Ga gbee shi. Ejaakɛ mi, Kwei Mensah Laryea Quashigah, mihaaa ni Ga agbee shi. Ejaakɛ country nɔ, country nɔ, country nɔ nyɛ yoo. Yoo, mitsɛ Kwei Mensah Laryea, oyiwaladɔŋŋ akɛ ogbala wiemɔ nɛɛ mli oha wɔ. Shi naagba kome hu ji akɛ, wɔna wɔle akɛ mɛi ni etee Ga kasemɔ, mɛi ni yakase Ga, ni amɛhiɛ enɔ aplɛto, ni amɛbaanyɛ amɛkɛtsɔɔ nii lɛ, bei pii lɛ bɔ ni eyabaa lɛ ji akɛ, awo amɛ gbɛ moŋ kɛya kpokpai krokomɛi anɔ ni amɛyatsɔɔ nii yɛ jɛmɛ. Hewɔ ebaa lɛ akɛ, he pɔtɛɛ ni ejɛ, shikwɛɛ wiemɔ ni yɔɔ jɛmɛ, kɛ ajie lɛ kɛjɛ jɛmɛ pɛ, kpokpaa kroko nɔ ni etee lɛ, ewiemɔ ni eyakase, tamɔ makɛɛ lɛ akɛ Ga nɛkɛ, kɛ akɛ bo tee he kroko, ekolɛ Koyiteŋ kpokpaa nɔ, loo Anai kpokpaa nɔ gbɛ, etsɔɔmɔ baawa yɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛkɛ bɛ amɛ hu amɛŋmɛɛ he. Hewɔ beni ko amɛbaahi amɛmaŋ moŋ ni amɛmɔ mli ni amɛwo nɔ ni eyamɔ lɛ, ajie amɛ yɛ biɛ ni akɛ amɛ tee he kroko. Nɛkɛ yitso nɛɛ hu lɛ, mabi akɛ ale nɔ, oyɛ he nilee ko, onu he dã akɛ nɛkɛ nɔ ko ji nɔ ni yaa nɔ. Ni kɛ nakai hu lɛ, mɛni ji ŋaawoo ni obaanyɛ okɛha wɔ? Iye, ole, miifã kplɔ ni mikɛgbo mihe tsutsu. Obi akɛ mɛni hejɛ ni miyɔɔ wiemɔ tamɔ nɛkɛ. Mihe fatalɔ tsɔɔlɔ ni. Ni Ga fata nibii ni ekase. Shi shia tsu shia ta yɛ. Ni egbe naa, ni akɛ lɛ baaya, akɛ lɛ tee Koyi kpokpaa nɔ eko. Ona, shi anyiɛ mli. Mɛni hewɔ esa ni anyiɛ mli? Ni mɛni hewɔ klɛŋklɛŋ kwraa kɛ mabi, mɛni hewɔ sane po akɛ lɛ aya jɛmɛ dani akɛ lɛ ba Ga? Ni nɔ ni ba ji, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ moŋ lɛ ni akɛ amɛ ba Ga. Ona, ni no ji nɔ ni gbaa naa, nɔ ko tamɔ nɛkɛ, esaaa ni eba lɛ nakai. Hewɔ nɔ ni owieɔ, oma nɔ ko nɔ mi, aloo sane ni obiɔ mi lɛ, oma nɔ ko nɔ mi, oha mi akɛ nɔ ni owieɔ lɛ eyɛ mli, nyɔŋma shishi ni. Shi ole, ama te shi fioo. Gbɛ pii yɛ ni abaatsɔ nɔ. Wɔtsɛ Ga Dangme kui abɔ. Ni ŋkɛ bo yɔɔ, ni miyɛ Ga Dangme kui abɔ fe 10 mli. Aahu miyɛ diaspora Ga Dangme. Platform tamɔ amɛkui, ni amɛkpeɔ yɛ net lɛ nɔ online. Fe 10. Ona, shi nibii abɔ ni amɛwieɔ yɛ, eya mli ha mi tsɔ, eŋɔɔ naa tsɔ. Ona, nibii tamɔ enɛɛmɛi ji nɔ ni sa ni asusu he. Ona, ejaakɛ mitsɛ ko, wɔtsɛ ko yɛ Delaware. Amrɔ nɛɛ ole akɛ mibɛ maŋ mli, miba shishi ni abɔ fioo. Wɔtsɛ ko yɛ Delaware. Delaware eji state loo kpokpaa yɛ United States of America. Jɛmɛ ji he ni Joe Biden jɛ. Shi mɛi pii leee Delaware. Delaware is a state. Ona, kɛ mawie blɔfo, it is the penultimate smallest state yɛ United States of America. No ji kpokpaa ko ni edaaa. Ona, jeee no ji naagbee nɔ. Rhode Island ji naagbee nɔ. Ona, wɔyɛ kuu ko yɛ jɛmɛ, Ga Dangme Delaware. Ni wɔ, nɔ ni wɔkɔ, wɔfɔ wɔnɔ ni wɔfee ji, nɛkɛ sane ni obi mi nɛɛ. Hewɔ nyɛsɛɛ nɛɛ ni akɛɛ oyibi sane nɛɛ ba nɛɛ, vale bu, oo, wɔte shi. Wɔte shi. Ni wɔfɛɛ, wɔŋma wolo kwraa po. Ni wɔkɛya education, nɔ ni wɔna akɛ amɔ naa. Shi fɛɛ wɔŋmɛko he. Wɔbaakwɛ ni nɔ ni sa feemɔ afee. Ona, no nɛkɛ nibii nɛɛ kɛ maba nɔ, sane kui kui nɛɛ, kɛ eba lɛ nakai, amɛte shi jeee gidigidi. Jeee ni abaatswa glass jeans, shi aŋma wolo ni akɛya. Ni ekolɛ, gbɛjianɔ akɛ, ele akɛ esɛɛ kɔdɔ. Ekolɛ mɔ ni feɔ, nɔ ni efeɔ, eleee nɔ ni efeɔ. Ni akɛhere lɛ shi akɛ, nɔ ni ofeɔ, ogba Ga loo Dangme, loo Ga Dangme bii anaa. No hewɔ, kɛ nɔ ko gba onaa, ofainɛ tee shi. Tee shi yɛ owɔvi lɛ mli. Ojɔɔ oŋɛlɛ nɔ. Koni ofee nɔ ni sa feemɔ, ni oba oŋɛlɛ nɔ. Misumɔɔɔ mawie pii. Shi nɔ ni sa ni wɔnyɛ wɔfee nɛ. Shi nɔ ko ni yɔɔ sɛɛ ji akɛ mla ko eba. Shi nakai nɔŋŋ, ewa wɔ Ga Dangme bii, bi mi akɛ mɛni hewɔ, bo bi mi. Ofainɛ, mɛni hewɔ? Nɔ ni hewɔ ji akɛ, mla ni akɛdamɔ shi lɛ, akɛ kpɔ bibioo ko ba he ko. Ni wɔ Ga Dangme bii pii wɔyɔɔ sɛɛ ko nakai kpɔ. Shi mibote nibii amli fɛɛ. Ejaakɛ eji nɔ ko ni ka mitsui nɔ. Ni miyɔse, mina, mita he, ni mifu. Ni eŋma je eŋɔɔ minaa. Emli tsɔɔmɔ kɛji akɛ, mina lɛ akɛ, bɔ ni afee lɛ ji akɛ, abaaba okutso. He ni mikɛ bo ta nɛɛ, atsɛɔ biɛ Gbetsele. Gbetsele abele gbɛi ni. Enɛ wɔkɛkase nii nɔ, abele gbɛi kroko ji Gbetsele. Abaaba okutso mli. Ni kɛ aba okutso, abaakwɛ. Abaakwɛ. Abaaya shia ni abaakwɛ wiemɔ ni afɔɔ wiemɔ yɛ akutso lɛ mli. Kɛkɛ akɛ no etsɔɔ nii yɛ jɛmɛ. No hewɔ tamɔ bɔ ni wɔta shi nɛɛ, kɛ Gbetsele ni aba biɛ nɛɛ, Ewe bii fa yɛ biɛ. Amɛfa naakpa. No hewɔ kɛ atee naa ni akɛ Ewe awie yɛ biɛ nɛɛ, mɛni abaatsɔɔ? Tsɛ, he ni wɔta nɛɛ, Ga Dangme shikpɔŋ ni. Kpone bii amɛ akrowa fioo nɛ. Ona, no hewɔ, mla ni. Kɛ mɔ ko kɛɛ nɔ ni yɔɔ ebɛ mli lɛ, miikpa fai ekɛ wolo aba ni ekɛɛ mi, ni tsɔɔlɔ lɛ le. Ona, no hewɔ ebɛ eko eko akɛ sane doo atsɔɔ Ga yɛ Ga lɛ, loo Dangme yɛ Dangme. Eko eŋmɛ kpɔ fioo, no hewɔ nakai kpɔ sane afee ni. Jeee ni wɔbaatswa glass jeans. Shi wolo aŋma. Ni akɛfi nakai kpɔ. No hewɔ wɔsa ni wɔŋma wolo, ni wɔkɛfee ni kpɔ eta. Gidigidi ebɛ tsɛ. Gidigidi bɛ tsɛ. Gidigidi ebɛ tsɛ, ni enaŋ tsɛ hu. Ofainɛ ona nɔ ni mitsɔɔ. Ofainɛ nu bo shi. Kɛ onuko shi jogbaŋŋ, obaanyɛ obi mi. Koni maŋbii akase nɔ ko kɛjɛ mli akɛ atsɔɔ Ga. Ebɛ wolo hiɛ. Akɛ aya, you know, Osu ni yɔɔ nɛɛ, amrɔ nɛɛ awie tsu yɛ jɛmɛ pii. Kɛ amɛkɛ mi wie tsu kɛkɛ, latsa ebɔi mi tsaa. Ehewɔ be nɔ ana pɛ, kɛ afee nɔ ni akɛfee nɛɛ, Abaabɔi mitsui lɛ tsɔɔmɔ yɛ wɔshia mli po. Mitsɛ Sowah shia mli. Ni wɔsa ni be nɛɛ wɔbɔi woji ŋmlamɔ. Oya, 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 oya. Ni wɔkɛmɔ naa. No kɛjɛ nakai lɛ, ebaaje fule. Yoo, mitsɛ Kwei Mensah Laryea, oyiwaladɔŋŋ akɛ wɔsane ni wɔbi bo nɛɛ, ogbala mli fitsɔ, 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 fitsɔ oha wɔ. Ni wɔna shishinumɔ jogbaŋŋ. Ni wɔle akɛ maŋbii, amralofoi, hiɛnaanɔbii yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni miikwɛ wɔnifeemɔ nɛɛ, amɛkɛbaaya amɛjina mli, ni amɛjwɛŋ he, ni amɛfee nɔ ko yɛ he amɛha wɔ, bɔ ni afee ni wɔ Ga hu akɔ emama kpakpa koni ebu. Amrɔ nɛɛ, he ni wɔshɛ yɛ wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ, eji wɔ Ga kusum ni wɔfeɔ. Ni wɔle akɛ kuu fɛɛ kuu lɛ, osu ni akɛbaayoo bo akɛ kuu nɛɛ lɛ nɛ, loo ashimashi nɛ, loo maŋ nɛɛ nɔ bii lɛ amɛ nɛ, ejɛɔ wɔkusum. Kɛji okusum lɛ gba fã pɛ, belɛ nyɛ hu nyɛlaaje. Hewɔ kɛ wɔkusum ni wɔle akɛ Gamɛi ni wɔfeɔ, ni enyɔ nu shi agbɛnɛ, belɛ wɔsɛɛbii ni ba fɛɛ, amɛ fɛɛ amɛbaadu gbɛ. Ŋmɛnɛ nɔ pɔtɛɛ ni baaŋɔ naa akɛ wɔbaana mligbalamɔ fioo ji abifao kpojiemɔ. Gamɛi kɛɛ tsotsobi. Bɔ ni kɛji afɔ abifao ni akɛ lɛ tsɔɔ tsotsobi. Wiemɔi. Ejaakɛ kɛ mawie lɛ, sɛɛkpee nɛɛ kɛji afɔ, wɔ fɛɛ Kristofoi ji wɔ. Shi eba lɛ akɛ afɔ bo. Wɔle akɛ otsi awoɔ gbɛi shi bei komɛi nyɔji enyɔ, nyɔji etɛ ni ja akɛ bo etee sɔlemɔtsu lɛ mli dani abaafee kusum ni sa ni afee aha bo. Jɔɔmɔ wiemɔi ni wɔle ni akɛjɔɔ abifaobii kɛji akɛ amɛ tsɔɔ tsotsobi lɛ fɛɛ laaje. Ni ekomɛi kɛ owie ekomɛi po lɛ, mɛi yɛ ni amɛnuuu shishi, kɛ amɛbi akɛ, ewɔ enɛ te shishi lɛ, mɛni wɔna akɛ nɛkɛ. Jɔɔmɔ nɔ ji akɛ esa ni osɔfo asɔle yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli, kɛkɛ belɛ gbekɛ jɔɔmɔ baanyiɛ sɛɛ. Shi wɔ Ga kusum lɛ, lɛ he hiaa wɔ waa. No hewɔ ŋmɛnɛ, yɛ sanebimɔ nɛɛ nɔ, masumɔ koni ogbala wɔ kpojiemɔ, Ga maŋ kpojiemɔ, abifao kɛ tsotsobi tsɔɔmɔ, jɔɔmɔ wiemɔi, kɛ nɔ hewɔ ni awieɔ nakai wiemɔi fɛɛ ni akɛjɔɔ abifao lɛ. Kɛji obaanyɛ ogbala mli fioo, ni wɔsɛɛbii hu ana shishinumɔ fioo lɛ, ebaaŋɔɔ naa waa. Ntsɛ, enɛ lɛ, eka onta mi wɔ. Oyiwaladɔŋŋ Naa Nyɛle. Ole owie kusum lɛ he. No otsɔ gbɛ ko nɔ ni otsɔɔ wɔ. Oha wɔle krɛdɛɛ akɛ kuu fɛɛ kuu kɛ kusum ni ekɛbabɔ ade. Shi owiemɔ mli lɛ, mina akɛ otao owie nɔ ko tamɔ wɔkusum lɛ, etao enyɔ nu shishi. Mɛni ejɛ? Mɛi abɔ naa lɛ akɛ wɔjamɔ ni. Shi mikɛɛ bo, ejeee wɔjamɔ kwraa. Ni mi lɛ, miji Kristofonyo. No hewɔ kɛfee misumɔɔ ni mikɛ Kristo jamɔ ato nibii komɛi afeemɔ yɛ wɔkusum feemɔ mli. Yesu Kristo ni afɔ lɛ, egbi kpaanyɔ namɔ mli lɛ, ajie lɛ kpo. Afo lɛ ketia. No lɛ, eji Mose mla ni akɛha amɛ. Jɛ no sɛɛ, akɛ lɛ yaa eko eko lɛ. Ajie lɛ kpo yɛ shia lɛ. Dani no jɛ no sɛɛ, akɛ lɛ tee sɔlemɔtsu mli. Ni ayɛ kusum ko ni afeɔ. Ni aŋɔɔ nɔ kɛ nɔ, aha abifao ni gbeleɔ musu naa. Yesu Kristo egbele musu naa. Ni amɛkusum ni afeɔ, no lɛ Nyɔŋmɔ nɔ, jeee Mose nɔ, no lɛ Nyɔŋmɔ nɔ. Kusum ni Nyɔŋmɔ kɛha amɛ Yudafoi lɛ. No mɛni afee? Akɛ okpoi enyɔ, okpoi fɛfɛji enyɔ tee sɔlemɔtsu lɛ mli ni akɛha. Nakai gbi lɛ asɔle hu afata he. Ni enɛ obaana yɛ Luka Sanekpakpa, yitso ni ji 2, kɛjɛ kuku ni 20 kɛyashi 24. Luka Sanekpakpa, yitso ni ji 2, kɛjɛ kuku ni 20 kɛyashi 24. Luke 2:20 to 24. Jɛmɛ okɛbaakpe yɛ hiɛ kɛ hiɛ. Ŋmɛnɛ kɛ akɛ okpo yafee nɔ ko yɛ, jeee sɔlemɔtsu mli po yɛ shia, abaatswa naa wa. Abaaya wɔyoo shia. Ni akɛɛ akɛ, oja wɔŋ. Aloo, abaafee, blɔfo kɛɛ abaa blow lɛ out of proportion. Abaawie, akɛ bɛ aja wɔ. Shi enɛ eyɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli, Luke 2:20 to 24. Ona, ni wɔbaawie ŋkpai yeli lɛ. Ejaakɛ kɛ afɔ biɛ, ayeɔ ŋkpai, akɛ nu yeɔ ŋkpai, akɛ ŋmaadaa yeɔ ŋkpai, dani akɛ daa yeɔ ŋkpai. Ni ŋkpai yeli lɛ, eyɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Ŋkpai yeli, kɛ okwɛ ŋkpai yeli lɛ, blɔfo kɛɛ libation. Atsi ta shii 35. 35 times. Atsi ta shii 35. Maha nyɛ enyɔ pɛ. Numbers 15:7. Mose wolo ni ji ejwɛ, yitso ni ji 15, kuku ni ji 7 lɛ. Akɛ ni okɛ wein hiimli jaa etɛ mli ekome aba, ni akɛje ŋkpai aha Yehowa, koni eje ŋma ewo lɛ. Nyɔŋmɔ bɔ ni eyɔɔ nyɛ, nakai nɔŋŋ eyɔɔ ŋmɛnɛ, ni ebaahi shi kɛtee naanɔ. No ŋmɛnɛ kɛ wein je ŋma lɛ, eje ŋma ewo Nyɔŋmɔ. Ohe akɛ wɔ, ebaaje foi ewo lɛ. Dabi, Nyɔŋmɔ efeɔ enɔ fɛɛ nɔ yɛ gbɛjianɔtoo naa. Shi kɛ oye ŋkpai lɛ, obaabi akɛ namɔ oyeɔ oha. Kɛ Nyɔŋmɔ oyeɔ oha lɛ, nɔ ko bɛ he. Shi kɛ obatsɛtsɛ mɛi komɛi, adesai komɛi agbɛi, ni okɛha amɛ, no lɛ mikwɛ mikɛ mihe wo mli. No miyeɔ ŋkpai, shi miyeɔ ni ebɔ tsile. Miyeɔ ni eje ŋma ewo Nyɔŋmɔ. Ona nɔ ni mitsɔɔ. Numbers 15:7. Mose wolo ni ji ejwɛ, yitso ni 15, kuku ni ji 7 lɛ. Jɛi okɛbaakpe yɛ hiɛ kɛ hiɛ. Agbɛnɛ wɔya wɔhiɛ fioo. Samuel klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso ni ji 7 lɛ, kuku ni ji 6. Samuel klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso ni ji 7 lɛ, kuku ni ji 6. 1 Samuel 7:6. Israelbii lɛ kɛ Philistines lɛ yatswa ta. Ni ajiegbɛ tso Israelbii lɛ. Shi agbɛnɛ be shɛ ni esa ni amɛtswa ta ekoŋŋ. Ni Nyɔŋmɔ kɛ Samuel wie. Ekɛɛ ole sane ko. Dani nyɛbaanyɛ nyɛyi Philistinebii nɛɛ, esa ni nyɛfee nɔ ko krɛdɛɛ ko. Ni mɛni ji nakai nɔ krɛdɛɛ? Esa ni nyɛye buada. Buada yeli lɛ, bɛ ahi ŋmaa. Ni nyɛsɔle. Koni nyɛye ŋkpai, nyɛye nu, nyɛshwie shi nyɛha mi Yehowa. Nyɛfea nii nɛɛ Mizpa. Nyɛbaayi Philistines lɛ, nyɛbaayi amɛ tsakatsaka, basabasa, manyamanya, manyamanya. Lɛɛlɛŋ amɛfee nakai. Amɛye ŋkpai, amɛye buada, amɛsɔle, ni amɛnine kɛtsɔ Philistines nakai ni. Ni tsɔɔ akɛ ŋkpai lɛ naa yɛ. Hewalɛ yɛ mli. Jeee tɔmɔ ni. Dabi. Shi Yehowa diɛŋtsɛ gbɛ tsɔɔ. Nakai ni, Samuel klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso ni ji 7 lɛ, kuku ni ji 6, 1 Samuel 7:6, eyɛ jɛi ŋgboŋ. Eya wɔ yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ he lɛ. Ona, no hewɔ, wɔkɛ wɔŋ akato nibii komɛi ahe, ni no miigba wɔnaa. Ni yɛ kpojiemɔ gbɛjianɔtoo mli lɛ, ayɛ mlijiamɔ 16. Matsi ekomɛi atã, minyɛŋ matsi fɛɛ tã. Atoɔ dãa, no akɛkpɛɔ nifeemɔ naa la. Kɛkɛ shia jɔɔmɔ, aloo shia gbelemɔ, ayeɔ ŋkpai yɛ shia koji lɛ fɛɛ mli. Tamɔ shia lɛ bɔ ni abaaye ŋkpai biɛ, abaaye ŋkpai, no lɛ dãa akɛfeɔ. Ona, kɛkɛ akɛ abifao eŋmɛ kpo nɔ, ni abifao akɛ afɔ kɛ nu afɔ. Nu ni yɛ kashi ni ele trema bɔ ni sa yɛ weku lɛ mli lɛ, ekɛ lɛ baafɔ kpo lɛ nɔ. Lɛ baawo lɛ fɔ kpo lɛ nɔ. Kɛ yoo afɔ, yoo ni ehiɛ ka shi ni ele trema bɔ ni sa lɛ, ebaato no he gbɛjianɔ. Agbɛnɛ jɛ no sɛɛ ayɛ nibii komɛi ni abaafee. Jɔɔmɔ, gbɛɛwoo, agbɛnɛ nikee mli kwɛmɔ, sramɔ kɛ shitee dãa. No lɛ hii pɛ ahaa. Agbɛnɛ ŋmaa dãa shishi fɔtemɔ, agbɛnɛ dãa daimɔ. Ona, adani ayɛ shidaa, kɛkɛ gbɛbimɔ, kɛ enɔwomɔ. 16, shi jeee fɛɛ tã ntsi yɛ. Ona, shi kɛ awo gbɛi, ni gbɛi diɛŋtsɛ, kɛ afɔ, abifao esa ni ena gbii kpaanyɔ, gbii kpaanyɔ, gbi ni akɛfɔ lɛ fata he, no efeɔ gbii kpaanyɔ, shi otsi. Shi bei komɛi afeɔ otsi enyɔ, mɛni hejɔ, kɛ ekolɛ yoo fɔ yoo lɛ, eyanaaa etsɛ lɛ, ni anyɛɔ afɔɔ bi hu ni ekolɛ eyanaaa etsɛ lɛ jogbaŋŋ. Ona, no hewɔ kɛ gbii kpaanyɔ shɛ, kɛkɛ awo abifao afɔ kpo nɔ. Shi abaafee nibii nɛɛ fɛɛ, ni ŋkpai yeli lɛ kɛ eshɛ, no ji jɔɔmɔ. Ni jɔɔmɔ nɛɛ akɛjɔɔ weku lɛ, akɛjɔɔ abifao nyɛ, akɛjɔɔ abifao tsɛ, akɛjɔɔ abifao, akɛjɔɔ mɛi ni naa ebakpe shi yɛ jɛmɛ fɛɛ, ni eko saa jaku mli ni abifao jɛ he. Ona, ni eji jɔɔmɔ, akɛ jɔɔmɔ wiemɔ ei. Shi mɛi komɛi kɛ wɔŋ eyakpɛtɛ lɛ. Ni no fata nibii ni gbaa wɔnaa ei. Ni ŋmɛnɛ kɛ afɔ, akɛ lɛ yaa sɔlemɔtsu mli. Yesu afee nɔ yɛ shia. Dani akɛtee sɔlemɔtsu lɛ mli. Dani afee Nyɔŋmɔ nɔ. Ni nɔ ni fee mi fɛo yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli nɔ ji, okpo lɛ ni akɛɛ lɛ. Ao, mɛni yɔɔ fɛo nɛkɛ? Nyɔŋmɔ jamɔ ŋɔɔ. Shi bei pii lɛ, wɔyafeɔ lɛ yɛ wɔtsui naa. Nyɛhaa wɔfea lɛ yɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ afee lɛ, koni nibii kpakpai anyiɛ wɔsɛɛ. Agoo! Afɔ, atu daa, afee shia jɔɔmɔ aloo gbɛgbelemɔ. Afeɔ shia jɔɔmɔ aloo gbɛgbelemɔ. Bɔ ni afee ni gbolo bi amɛyafoɔ amɛ yɛ shia lɛ. Bɔ ni afee ni sisai ni yɔɔ jɛmɛ, amɛyabote amɛbui amli. Koni gbekɛ lɛ akadɔ, kɛ ale nɔ, enu sisa lɛ ŋma. Sisa lɛ eje efu. Kɛ onu sisa lɛ ŋma. Ona, ewɔ kɛ awo abifao afɔ kpo nɔ agbɛnɛ, jɔɔmɔ, ebaagbɛ. Tamɔ naa wa. Ona nii lɛ. Agoo, ataa mɛi kɛ awo mɛi. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Jeee wɔgbee kome. Wɔblɔi yei ati. Yao, kɛmɔ ami. Wɔsɛi yei ati. Wɔbɔle kutu wɔkpe. Wɔje bu, wɔje nu nɔ. Wɔyɛ wɔnu wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ. Bɔ ni ba lɛ enyɛ yiwala. Etsɛ yiwala. Esɛɛ tuu. Ehiɛ faŋŋ. Eyi aba gbojee. Naa Ga hu bibii lɛ kɔɔyɔɔ tswaa dani owieɔ. Ona, onako. Onu, onuko. Eko ata shi ni eko aya. Okɛ ediŋ ba, okɛ eyɛŋ atee. Kaaju. Kaamale. Oshwi fo naŋka fosu lɔ kplɔ. Musu efoko ni adamɔ sɛɛ. Awie ashi nɔ ni wɔfeɔ, ni wɔjɔɔ, wɔjɔɔ lɛ. Dabi. Wɔya. Oo. Shɔkɔ gbagbe alɛ. Yao. Egbo. Shɔkɔ gbagbe alɛ. Egbo. Tswa, omanye aba. Yao. Ao, mɛni ŋɔɔ nɛkɛ? Eŋɔɔ fe wɔ tete po. Kɛ afɔ biɛ, osɔfo abaanyɛ amɛbafata he yɛ shia. Ejaakɛ shia ji he ni ebaahi shia shikpɔŋ. Obaana akɛ abifao kɛ afɔ lɛ, akɛ lɛ saa shi, shi kome shi etɛ kɛ, ni akɛ lɛ baaŋwɛ ni abifao ni ba wɔkɛ lɛ tsɔɔ tsotsobii. Ona, fɛɛ fata he, mɛni ji tsotsobii? Mɔ ko, osɔfo ko ni mikɛ lɛ kpe yɛ US ni yɔɔ, ni basɔle akɛ, mɛni ji nakai tsotsobii lɛ, tsobii lɛ ni atsɔɔ. Mikɛɛ ao nyɛ. Tsotsobii lɛ nyɔɔŋtsere. Akɛ abifao tsɔɔ nyɔɔŋtsere, koni ebale Nyɔŋmɔ. Ekɛ Nyɔŋmɔ ana tsakpaa, agbɛnɛ hu lɛ, nyɔɔŋtsere kɛ eje pɛ, no be mli Ga-Dangme bii, Gamɛi teɔ shi ni amɛtsuɔ nii. Obaatsu ni oye, efee ni yɔɔ po lɛ, mishi yɛ mli. Baatsu ni oye, mɛi komɛi kɛɔ akɛ, baatsu ni aye. Dabi, obaatsu ni oye, kɛ ona ekwɛ kɛ okɛya maŋ. Wekumɛi baaŋɔ faa ni afa bo. Ona, wekumɛi kɛ akɛɛ amɛŋɔ faa ni amɛfa bo lɛ, amɛbaaha bo nɔ ko. Ni kpo ni ajieɔ, kɛ nii ni aha, afee yɛ gbɛjianɔtoo naa. Kɛji ale nɔ eji, nɔ ni kɔŋtsɛ ya, wie aba biɛ. Kɛ efi bo lɛ, nɔ ni amɛaafee ni bo. Shi ekaba lɛ nakai yɛ wɔ Ga loo Dangme bii asateŋ. Wɔkaba ŋoo, wɔkaba shitɔ yɛ mɔ ko dɛŋ. Shi mɛi moŋ ablekuma aba ni ebaba yɛ wɔdɛŋ. Shi moŋ kɛ eba ekɛ wɔ awie Ga. Kɛ eba ni eba, ebaba nɔ ko yɛ wɔdɛŋ, ekɛ wɔ awie Ga. Kɛkɛ wɔya nɔ nɔŋŋ. Ona, ni wiemɔ lɛ shishi ŋɔɔ tsɔ. Agoo ataa mɛi kɛ awo mɛi. Amɛɛ. Amɛɛ, agoo ataa mɛi kɛ awo mɛi. Amɛɛ. Abi ni mɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, amɛfee toi. Amɛha nɔ ni baaya nɔ. No kɛ akɛɛ amɛɛ, bɛ gbɛ ka, wɔfee toi wɔha bo. Yaa nɔ. Tswa, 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 omanye aba, nakai mikɛɛ tswa, tswa, tswa. Mikɛɛ lɛ shii etɛ. Dani miba tswa, tswa. Dani miba tswa. Ona, abi manye. Peace be unto you. Chronicles. Iyɛ kpa ni yɔɔ nɔ jio. Shi Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Shi nɔ ni dɔ mi ji, Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ yɛ naa ŋmaa. Jeee ni miwie mishi mɛi ni ŋma. Amɛjie nibii ko, ŋkpa, aŋma lɛ in italics. Ajie ŋkpai, shi kɛ okwɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ momo lɛ. Shi, inde amɛsumɔɔɔ ni ana akɛ ŋkpai, ŋkpai yɛ, ŋkpai nɔ, mɛni onyɛ tsake, atsake hiɛ. Oo, Nuŋtsɔ, naa wɔ mɔbɔ oo. Ni okwɛ ni wɔnii lɛ afee bɔ ni sa pɛ. Ni wɔnyɛ blema Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ jɛ, ŋkpai yɔɔ mli. Ona, no otsɔ, ebɛ manye eha mɔ fɛɛ mɔ, mɛi fɛɛ ni yɔɔ jɛi, mɛni hewɔ nɛkɛ? Ofainɛ ona nɔ ko wɔyɛ mli? Dabi. Ekɛɛ jeee gbɔgbɔ ekome. Eyɔɔ about ekomefeemɔ, wɔfee ekome, mɔ fɛɛ mɔ afee ekome, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ aba nɔ ni baaya nɔ. Nɔ ni baaya nɔ, nɔ ni afeɔ, wɔfee ekome, wɔha ni ekomefeemɔ tsagba, tsagba, efee blɔku, wɔfee blɔku. Jeee wɔgbɛ ekome, wɔblɔi ati lɛ, ewie falefalefeemɔ he. Gamɛi, Nyɔŋmɔ jamɔ, esɛɛ otutu ji falefalefeemɔ. Ni wɔ Gamɛi, kɛ ana wɔ, wɔ falefale, kwɛmɔ nɔ, omli akɛta shi. Nɔ fɛɛ nɔ, fɛfɛo, falefale, fɛfɛo. Ni miheɔ miyeɔ akɛ kɛ mibɔ we hu, falefale ehe shi yɛ jɛmɛ. Pɛpɛɛpɛ. Ona, wɔsɛɛ yati lɛ, ewie shweremɔ kɛ nɔyaa he. Shweremɔ, wɔsɛɛ yati, nibii kpakpai aba wɔsɛɛ he ni wɔyɔɔ. Shweremɔ kɛ nɔyaa, kɛ mɔ kɛ sa shika, kɛ wɔ abɔ naanyo. Wɔbɔle kutu wɔkpe lɛ. Shi kome ekoŋŋ lɛ, ewie about, ewie unity, ewie ekomefeemɔ. Wɔje bu, wɔje nu nɔ. Ajeɔ bu ni anaaa nu. Shi wɔ kɛ wɔje bu lɛ, wɔje yɛ nu lɛ nɔ, wɔna nu. Abɛbua wiemɔ ni, kɛ wɔmiitao nɔ ko lɛ, wɔnyɛ wɔna. Ni nɔ ni wɔbaana, ekɛ ekpakpa, ekɛ nɔyaa, kɛ shweremɔ anyɛ wɔsɛɛ, akɛ, kɛ wɔje bu, wɔje nu nɔ. Ni kɛ wɔye wɔnu lɛ, wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ. Nibii kpakpai anyiɛ wɔsɛɛ. Ekafee nɔ ko ni wɔtaoɔ, ayataoɔ nɔ ko ni ekɛ shade nyiɛ. Ayataoɔ nɔ ko ni ekɛ naagba nyiɛ. Shi wɔ kɛ wɔtaoɔ, wɔna ni toiŋjɔlɛ ashi ebu yɛ wɔsateŋ kɛtsɔ nu nɔ. Enyɛ yi wala, abi wala aha enyɛ awo. Ni kɛ lɛ baje lɛ, etsɛ yi wala, abi wala sɛɛtsɛlɛ aha etsɛ ni kɛ lɛ baje lɛ. Esɛɛtuu. Esɛɛtuu. Esɛɛtuu lɛ, ebaje. Nɔ ni kɛ eba, ni ji, ni nɔ ehiii, ni ji ediŋ, taflatsɛ, ni ji mataŋ nɔ ko lɛ, no lɛ etee sɛɛ. Shi ehiɛ afee faŋŋ aha lɛ. Future must be bright. Enɛ wɔ ni. Dabi. Ehiɛ faŋŋ, nibii kpakpai anyiɛ ehiɛ koni shade ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ, talenta ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ, ejie ehe shi yɛ enifeemɔ amli. Ona, akɛ eyi abagbo jeŋ. Eyi abagbo jeŋ. Eyi abagbo jeŋ lɛ, bulɛ ashi ebu yɛ enifeemɔi amli. Ona, onako. Jeee nɔ fɔŋ nɔ obaawie. Ga fɔmɔ bii, akɛ afɔ bo awɔ naa afata. No okɛɛ akɛ ako bo wiemɔ kaata. Kaata. No oyaajije amane, oyatee sane shi kɛba. Onu, onuko. Nakai nɔŋŋ kɛ onu, ani etsɔ obi ekɛ o. Jeee nɔ fɛɛ nɔ awieɔ. Esa ni ohu mli shi yɛ onifeemɔi fɛɛ amli, bɔ ni afee ni nibii kpakpai anyiɛ osɛɛ. Ofainɛ wiemɔ ekomɛi kɛba. Koni kɛ ohiɛ eko lɛ, kɛba ni magbala mli maha bo. Eko ni. Ekɛ ediŋ ba, ekɛ yɛ ati. No, obaatsɛ ejeŋ. Kɛ afɔ bo otswa ediŋ. Ediŋ. No, be ni obaada hu lɛ, one, otsɔ wɔjatsɛ. No, oda three scores and ten lɛ. Oye fe afii 70. Oda. Kɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ. Eyɛ jwɛŋmɔ sɔŋŋ, oye ayɛ. Ona, ofainɛ oyɛ eko ni obaasumɔ ni wɔgbala mli? Mile akɛ, efeɔ akɛ mina yɛ he srɔto afee etɛ loo ejwɛ ni akɛ abifao tsɔɔ tsotso. Ni akɛ, makɛɛ lɛ akɛ wɔshia, wɔtsu yiteŋ zingli nɛɛ. Akɛ abifao lɛ fɔɔ zingli lɛ shishi gbɛ kɛkɛ afɔɔ nu. Ashwieɔ zingli lɛ yiteŋ ni eshwieɔ abifao lɛ nɔ. No hu mɛni ji eshishitsɔɔmɔ? Ole akɛ tɔɔ, ole akɛ nu, nakai nu lɛ, Nyɔŋmɔ nu. Nakai nu lɛ, akɛ obaanyɛ ni kɛ onu po lɛ, emli tsɔ kɔtɛkɔtɛ. Kɛ onu ni ela ko ŋgba naa, ebaaye bo abu. Ni obaana akɛ kɛ akɛ abifao ŋmɛ jɛmɛ ni nu eshwie nɔ, ehereɔ shi. Kɛ nakai nu eshwie abifao nɔ ni ehere shi lɛ, bei pii lɛ nɔ ni wɔkɛɔ lɛ, sane baanyɛ enina abifao nɛɛ. Shi eji jɔɔmɔ nɔ ko, tsakpaa. Ona, tsakpaa ko ni baaka abifao kɛ wɔtsɛ Naa Nyɔŋmɔ teŋ. Ole bɔ ni blɔfo baa gbɔ wɔle Nyɔŋmɔ lɛ. Ona, ehewɔ tɔɔ, nakai tɔɔ, nu tɔɔ, nu ni, nu ŋma. Nu kɔtɛkɔtɛ. No hewɔ eji jɔɔmɔ nɔ ko ni shwieɔ abifao nɔ. Hewɔ obaana akɛ kɛ efee nɔ, ebaafɔ fioo. Ona, mɛi yɛ shishinumɔ srɔto kɛha lɛ. Ona, shishinumɔ ni yɔɔ lɛ, jeee nɔ fɔŋ ni, eji nɔ kpakpa. Yoo, ntsɛ, shi efeɔ akɛ okpojiemɔ jɔɔmɔ wiemɔ lɛ, wiemɔi komɛi ba mli, masumɔ ni jɔɔ gbala mli fioo, ejaakɛ mina akɛ jɛmɛ agugu ko hɔ mi. Misumɔɔ jɛmɛ waa, okɛɛ owifo naakafo, sulɔ kplɔ, ni mɔ ni eta shi yɛ he ni afeɔ nii lɛ. Nii ni afeɔ nɛɛ fɛɛ eko esumɔɔɔ. Ni ajɔɔ, jɔɔmɔ ni ajɔɔ fɛɛ, enɔ yɛ mli lo? Akɛɛ daabi. Ofainɛ namɔ ji owifo nankafo, masumɔ ni ogbala jɛmɛ oha wɔ. Owifo nankafo lɛ, tsui wiemɔ ni, owifo lɛ. Mɔ ko ni ba jɛmɛ, ni ebɛ bafite nii. Nifitelɔi lɛ, wɔkɛ amɛ shia kɛfee nɔ ko. No hewɔ ona akɛ jɛmɛ, wiemɔ ni ba, efee tamɔ lomɔ wiemɔ fɛɛ. Ona, no hewɔ be ni amɛbe pii awie shi mikɛfata he. Koni wɔna bɔ ni nibii ashikamɔ yɔɔ ha. Owifo nankafo sulɔ kpɔ musu efoko. Ni awie ashɛ, wɔkɛɛ nakai jɔɔmɔ eko akana lɛ. Ejaakɛ efite nii. Ni kpɔ abo fitelɔ. Ni afiteko bo. Kɛ bo halɔ, ni ahako bo. Kɛ ofite ota, abaafite bo. Ni kɛ oha ota, bo hu abaaha bo. Ona, no hewɔ nakai wɔtee lɛ, shi Nyɔŋmɔ lɛ toɔ wele. No hewɔ be ni mli lɛ, kɛ ajie kpo lɛ, ajieɔ nakai jɛmɛ yɛ mli. Ona, shi mi kɛ midamɔ jara mli, ni miwie nakai, misaa he. Miwieɔ, ejaakɛ onukpai komɛi yɛ jɛmɛ. Ni be komɛi kɛ ata shi, abi obaakɛɛ mɛni hewɔ osheee nyɛ enɛ yɛ mli. No hewɔ miwieɔ, kɛkɛ misaa he, tamɔ bɔ ni misaa he nɛɛ. Akɛ amrɔ nɛɛ, wɔfeee nakai. Jeee wɔtoɔ wele. Wɔtsɔmɔ Kristofoi. No hewɔ owele tɔɔ, wɔbaashi wɔha Nyɔŋmɔ. Ni lɛ etɔ nakai owele lɛ. Wɔtsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Shi wɔya wɔhiɛ lolo, wɔgbeko naa. Wɔna akɛ ŋɔɔmɔ nɔ ko yɛ biɛ, hewɔ wɔbaasumɔ ni wɔshi nɔ aahu kɛyashi be ni ŋɔɔmɔ fɛɛ baafamɔ kpo eha wɔ. Amrɔ nɛɛ, wɔle akɛ afi ni wɔbote mli nɛɛ, wɔya wɔhiɛ. Eshɛŋ be ko kwraa, wɔ Gamɛi afi ni wɔyeɔ daa afi lɛ, ebe baashɛ. Nyɛsɛɛ afi lɛ, wɔnaaa hegbɛ wɔye. Eyɛ mli akɛ wɔna nibii bibii bibii komɛi moŋ, shi bɔ ni wɔle ni wɔfeɔ lɛ, wɔnaaa lɛ nakai. Afi nɛɛ hu, eka wɔhiɛ, eba, wɔleee bɔ ni nibii baatamɔ. Shi yɛ wɔ Ga kusumii hɔmɔ, wɔyeli, wɔwulɔmɛi amɛnifeemɔ, mɛi pii kɛ amɛna wulɔmɛi nakai akɛ mɛnɛmɛi tsofatsɛmɛi ni, mɛnɛmɛi jeee Nyɔŋmɔ nɔ ji no. Shi wɔ hu wɔle akɛ wɔwulɔmɛi, wɔlumɛi, wɔle akɛ amɛji wɔsɔfoi ni nyiɛɔ wɔhiɛ yɛ wɔkusumii fɛɛ mli, amɛkɛ Naa Nyɔŋmɔ shara amɛhaa gbɔmɛi adesai. Masumɔ ni wɔwulɔmɛi anifeemɔ nii, kɛ agbɛnɛ wɔ Ga kusumii ni ji wɔ titri yɛ wɔhɔmɔ wɔyeli ni wɔyeɔ daa afi lɛ, okɛɛ wɔ nɔ ko fioo yɛ he, koni wɔkwɛ ni wɔkɛ wɔnitsumɔ aba naagbee. Jɛmɛ hu he hiaa waa, ejaakɛ misane kome ji akɛ wɔnyɛmimɛi, wɔsuɔlɔi ni Ga fɔmɔbii ji amɛ, ni taflatsɛ, ŋmɛnɛ amɛbaakɛɛ amɛmiija Nyɔŋmɔ. Fe wɔ fɛɛ wɔmiija Nyɔŋmɔ, shi bɔ ni amɛnɔ yabaa lɛ, shia kusumii kɛ shia nifeemɔ titri amɛkɛ amɛhe wooo mli. Ejaakɛ amɛna Hɔmɔwɔ yeli akɛ aja wɔŋ. Hewɔ eha amɛnyaŋeɔ nifeemɔi nii srɔtoi ni yaa nɔ yɛ wɔ Ga afi yeli lɛ mli. Eji nɔ ko ni egba wɔnaa, ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ yɛ kusum, ni wɔ hu wɔnɔ ji no. Hewɔ kɛji wɔ diɛŋtsɛ wɔgbɔmɛi diɛŋtsɛ po baaya sɛɛ, kɛ eba lɛ nakai gbɔ ni nyiɛ osɛɛ kɛba omaŋ, kɛji bo shianyo ofee nakai, belɛ agbɛnɛ owa gbɔ koni lɛ hu efite wɔnɔ kwraa. Be ko ni hewɔ wɔle akɛ kɛ kusumii be nɛɛ shɛ, adu ŋmaa ni akɛɛ agu hoofeemɔ kɛ nibii lɛ, mɛi Nyɔŋmɔ gbɔmɛi srɔtoi pii wieɔ amɛshiɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ akɛ aja wɔŋ, no hewɔ amɛsumɔɔɔ amɛkɛ amɛhe woɔ mli. Eji nɔ ko ni ebatsɔ naagba sɛɛ kpɛnɛ naa akɛ eba shi fioo. Shi ŋaawoo kɛ he nɔ ko wiemɔ fioo ni baawo maŋbii ahewalɛ. Mɛi ni leee he nɔ ko hu ni amɛna shishinumɔ ni yɔɔ nakai nifeemɔ mli lɛ, masumɔ ni oha wɔ nɔ ko fioo yɛ nakai yitso lɛ he. Ojogbaŋŋ, Naa Nyɛle, Abese, Abese, Awula ni efee. Ole sane ko, Hɔmɔwɔ sane ni owie nɛɛ, eŋɔɔ minaa naakpa akɛ otsi Hɔmɔwɔ ta. Ejaakɛ tamɔ owie lɛ, eji wɔ afi yeli ko ni akɛwieɔ wɔ. Ni miyaa sɔlemɔ. Kristofonyo ji mi, no hewɔ bei pii lɛ misumɔɔ ni mikɛ Kristo jamɔ he nibii ato he fioo. Ole akɛ wɔ gbi ni ayeɔ, ayɛ unleavened bread, nii pɔtɛɛ ko ni ayeɔ. Nakai nɔŋŋ, jetsɛremɔ nɔ, ayeɔ ni ebaabɔ otsi dɛŋ. Ona, Hɔmɔwɔ, wɔkɛ kpekple yeɔ. Kɛ tsile. Ona. Ni kpekple lɛ, gbɛjianɔ ni ato ji akɛ, esaaa ni je atsɛre nɔ. Be ko kɛ wɔshi mli eŋɔɔ naakpa. Eŋɔɔ. Shi bɔ ni ayeɔ kpekple ji, je akatsɛre nɔ. Ni wɔkɛ maŋbii fɛɛ yeɔ. Bɔ ni afee ni nibii kpakpai anyiɛ wɔ kɛ mɛi ni wɔkɛ shara ni ji Ablekuma, eba kuma wɔsɛɛ. Shi kome ko, wɔkɛ amɛ, wɔwiemɔ, no ji nɔ ni esa ni amɛkɛ wɔ awie. Ejaakɛ kɛ oyɔɔ shia nɔ ko baafla bo lɛ, kɛ eba owiemɔ okɛbaafla lɛ. Ona nɔ ni mitsɔɔ, kɛ mɔ ba oŋɔɔ ni ofla lɛ, owiemɔ okɛbaafla lɛ. Onyɛŋ okɛ ewiemɔ afee, dabi. No hewɔ te aye akɛ tɛŋŋ ni eba lɛ nakai. Agbɛnɛ yɛ Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ egbɛjianɔtoo mli lɛ, tamɔ bɔ ni owie lɛ, wulɔmɛi amɛji wɔsɔfoi, kɛ agbaafoi, mɛi ni waa amɛ. Ni ayɛ bɔ ni akaneɔ lɛ, ayɛ yaka nyɔɔŋ. Ni no akɛjɛɔ shishi. Ona, no hewɔ lɛ, Hɔmɔwɔ baana akɛ ayeɔ lɛ, abɔi eyeli lɛ kɛjɛɔ July loo Mawe nyɔɔŋ, kɛboteɔ Manyawale nyɔɔŋ, kɛkɛ agbɛnɛ, wɔnyɔɔŋ shishijee, ni ji Gbo nyɔɔŋ, yaka nyɔɔŋ yajieɔ eshishi anaaa. Shi ejɛ bɔ ni wɔkaneɔ wɔnyɔji lɛ, wɔkaneɔ lɛ, otsi ejwɛ, otsi ejwɛ, otsi ejwɛ. Hewɔ nakai nyɔɔŋ yahɔ eko. Be ni ŋmaa ŋwolo ni ji, owieko no. Shi be ni ŋmaa ŋwolo ni ji enyɔ ni ji, Kɛ Mi Akase Ga, Learn Ga with Me lɛ. No mli Nii Nortey Dua, ewɔ etoiŋjɔlɛ mli. Mikɛ lɛ gba sane ni ekɛɛ okwɛ, mɛni okɛ yaka nyɔɔŋ fata he, ni mikɛɛ Nii, kɛ mikɛ fata he, anyɛŋ ana jogbaŋŋ. Ona, kɛji mikɛ mifee jwɛŋmɔ lɛ, tamɔ bɔ ni yɔɔ nɛɛ lɛ, abaanu shi, shi onyɛ, abaabi akɛ nɛgbɛ nakai nyɔɔŋ yɔɔ. Ona, ɛhɛɛ, shi ehɔ eko ni wɔle. Ona, ni wɔtoɔ he gbɛjianɔ tamɔ bɔ ni Israelbii lɛ to amɛ unleavened bread, nii ni amɛyeɔ kɛfeɔ amɛkusum, amɛkusum ni. No mli nɔ amɛnɔ akɛɛ akɛ wɔŋ ni. Ni wɔnɔ akɛ wɔŋ fata he. Osɔfoi tamɔ bɔ ni owie, ona bɔ ni amɛsaa amɛ ni amɛwoɔ eyɛŋ fɛfɛo. Ona, ni wɔ, tɔmɔ ko kwraa bɛ he. Tɔmɔ ko kwraa bɛ he. Mihiɛ kpa, enɛ yɔɔ yɛ ŋmalɛ krɔŋkrɔŋ mli lɛ nɔ. Kwɛ fɛɛ ma shi nɔ. Ejaakɛ fɛɛ misumɔɔ ni mikɛ ŋmalɛ kpɔ ato he. Kwɛ fɛɛ ma shi nɔ, ni wɔkɛkase nii. Shi nɔ ko kwraa, nɔ ko, ekɛ wɔ bɛ sane kwraa. Eji nɔ ko ni wɔkɛha wɔ, ni wɔye, ni eba jeŋ koji ejwɛ fɛɛ tsɛ lɛ. Wɔyeɔ yɛ ni wɔyɔɔ, ni abɔ sɛɛ ye, mɛi nyaa he. Mikɛɛ mɛi, Ashantemɛi, Ewebii, amɛkɛha amɛ eko ni amɛkɛya shia, eyɛ fɛo. Nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ yɛ jɛi wɔhɔɔ. Wɔhɔɔ nɔ ko nɔ ko yɛ jɛi. Nii fɛɛ nu kɛ daŋ kɛ, wɔhɔɔ nɔ ko nɔ ko, wɔkɛjaa. Ejaakɛ nakai ji bɔ ni ato shi. Nakai ji bɔ ni aye lɛ aha. No hewɔ wɔmiitsa blema kpaa nɔ. Bɔ ni afee ni wɔyi abagbo jeŋ. Bɔ ni afee ni eko ata shi ni eko aba. Bɔ ni afee ni wɔkpaa ni wɔgbla fɛɛ abashwie wɔhiɛ kɛ omanye. Koni kɛ atsi wɔ ta, akɛɛ wɔyɛ. Ni kɛ atsi wɔ ta hu lɛ, anyɛ akpa sɛi. Klɛŋklɛŋ kwɛ, esa ni mabi akɛ mɛni ji Hɔmɔwɔ? Mɛni pɔtɛɛ ji wiemɔ Hɔmɔwɔ? Hɔmɔ ko ba Gamɛi ateŋ. Ni Nyɔŋmɔ kɛ amɛ wie. No, amɛtswa kɔi, amɛtsa shi, amɛhu, amɛdu nii, amɛshwie nɔ nu, ni nii bawo. Amɛdu abele, ewo, ni no ji akɛ, aje wo, ni agbe tsile. Tsile ji loo ni wɔkɛyeɔ Hɔmɔwɔ, ni Hɔmɔwɔ ko esa ni agbe otu, ŋshɔ loo akɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Ni aye ahu aye, ni aye amaje Ablekuma. Bɔ ni aye ni atɔ ni agbe ni atɔ, oi. Kwɛ, wɔnɔ nɛ, Hɔmɔ ye wɔ be ko ni wɔna nii nɛɛ. Ni amɛkɛɛ oo, bɛ ni awɔ wɔ Hɔmɔ yi. Ewɔ baawɔ Hɔmɔ yi, Hɔmɔwɔ, baawɔ Hɔmɔ yi. Awɔ Hɔmɔ yi. Ona, ni wɔbɛ, wɔfeɔ, eji kaimɔ nɔ ko. Ni nakai nɔŋŋ nɔŋŋ, eji kusum ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Ni nakai nɔŋŋ nɔŋŋ, eji nɔ ko ni yinɔbii kɛkase nii. Koni amɛkɛle bɔ ni amɛbaafamɔ amɛnaji amɛha akɛ Gamɛi. Ona Hɔmɔwɔ bɔ ni eyɔɔ tsimɔ ha. No te fɛɛ te mɛi teɔ shi ni amɛkɛɔ wɔ akɛ wɔkpa yeli lɛ. Tsɛ fɛɛ ohiɛ akpa nɔ. Osɔfo Datre Fonyo Laryea, eŋma ewolo ko, ekɛɛ Kristo Hɔmɔwɔ Nuŋtsɔ. Eyɛ nɛɛ tɛ nɔ, Kristo Hɔmɔwɔ Nuŋtsɔ. Kɛ okane ebaaŋɔɔ naa tsɔ. Ekɛ ŋmalɛ kpɔ eto he bɔ ni aflaŋaa ni Teshie kã shi kpaa, Teshie nyo ni. Ni akɛya sɔlemɔtsu lɛ naa. Osɔfo Philip. Philip Laryea. Philip Laryea. Mikɛ lɛ shara wɔ naakpa. Esa ni mana lɛ po wɔgba sane, ejaakɛ mikɛ lɛ wie, mina miishɛɛ. Mi diɛŋtsɛ, mikwɛ enifeemɔ ko yɛ Osu Ebenezer. Mina he miishɛɛ. Ejaakɛ egbala. Gbala nibii amli. Nibii amli. Kɛ kpaashimɔ kɛ nibii fɛɛ. Shishinumɔ ni flag ni akɛyaa fɛɛ. Egbala fɛɛ. Shishinumɔ yɛ he. Mina he miishɛɛ waa diɛŋtsɛ. Ofainɛ Gamɛi wɔfee wɔnibii kɛkɛ. Nɔ fɛɛ nɔ feemɔ gbɛjianɔtoo yɛ he. No hewɔ maje ŋgɛlɛ nɔ fioo, no hewɔ ni amrɔ nɛɛ maŋtsɛ womɔ saji baa, aahu po wulɔmɛi po, awole wulɔmɛi enyɔ, nyɔŋ nyɔŋ yɛ ekomɛi. No ha egba naa, kɛfee eha mi fee lajɛ ha emɔ lɛ. Anɔkwale ŋkɛɔ bo lɛ. Ni eha mifeɔ yei yei, ni miwerɛ hoɔ ekɛ, misusuma nɛɛ dɔ kɔmɔ yɛ mli. Shi mile akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, wɔbaashɛ shikpɔŋ ko nɔ kɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔbɛ shidaa. Shi efeɔ mi akɛ, no wie maŋtsɛmɛi asane nɛɛ, ogbala mijwɛŋmɔ kɛtee he ko fioo. Enɛ hu etsɔ haomɔ kɛ naagba yɛ wɔ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ehewɔ bei pii efeɔ tamɔ kɛ nɔ ko po owieɔ, aloo nɔ ko feɔ ni okɛ, obaatsɛ maŋtsɛ ko gbɛi, kɛkɛ gbeyeishemɔ eba he. Ejaakɛ kɛ otsɛ mɛnɛ gbɛi akɛ ashimashi ni ji nɛkɛ maŋ nɛɛ nɔ maŋtsɛ pɛ, kɛkɛ mɔ ko hu ete shi eshi. Ejaakɛ ayɔɔ afi ko abaakɛɛ maŋ kome nɔŋŋ maŋtsɛmɛi enyɔ, mɛnɛ ye afi, eye yɛlɛ ŋmɛnɛ, nakai gbi lɛ nɔ maŋtsɛ kroko hu ye yɛlɛ. Enɛ hewɔ ehaaa bulɛ ni sa akɛ gbɔi kɛha wɔ. Amɛkɛhaaa wɔ. Ejaakɛ nibii pii yɛ ni kɛ abaafee po, ni ekwɛ esa ni aya maŋtsɛ kome hiɛ, ni akɛ lɛ ana shitamɔ. Nɔ ni abaabi bo ji akɛ, nyɛ maŋtsɛmɛi, amɛfa fee ekome. Ehewɔ kɛ nɔ ko wɔyɔɔ feemɔ, namɔ hiɛ wɔyaa, biɛ loo biɛ. Ehewɔ bɛ kɛ hiɛ ajɔ. Amɛfooo mli kwraa, kɛkɛ wɔbulɛ hu miitã. Eji nɔ ko ni eye wɔ awui, ehaaa wɔna shifimɔ ko ni wɔkɛnyiɛ akɛ Ga maŋbii. Nɛkɛ yitso nɛɛ, oya he nɔ ko ni obaanyɛ okɛɛ wɔ. Ga maŋtsɛmɛi asane, Ga lumɛi, Ga onukpai kɛ amɛgbɛnai kɛ nibii lɛ, efee naagba yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. He fɛɛ he ni wɔbaashɛ, wɔsumɔɔ ni wɔwie he, wɔkpa fai akɛ wɔ maŋtsɛmɛi kɛ wɔ lumɛi, wɔhiɛnyiɛlɔi kɛ wɔkusumi hiɛnyiɛlɔi fɛɛ, amɛfee ekome ni amɛkwɛ koni nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ esɛɛ afo, afee ekome ni shishinumɔ kɛ miishɛɛ aba wɔteŋ. Kɛkɛ kɛ oto gbɔko lɛ, lɛ hu kɛ eba, ena mɔ ni sa ni ekɛwo aha lɛ. Mɛni ji ŋaawoo fioo ni obaanyɛ oha wɔ yɛ nɛkɛ yitso nɛɛ he? Naa Nyɛle, ole sane ko. Sane nɛɛ ni obi mi nɛɛ, eto ni maha, mana mɛi pii anane nɔ. Shi migbɛkpamɔ ji akɛ mɛi anane nɔ ni mana, amɛkafee tamɔ nɔ ko ni amɛkɛbaajɛ mi, aloo nɔ ko ni amɛkɛbaafite mi. Shi amɛkɛfee nɔ ko ni amɛkɛbaakase nii. Onu? Ofainɛ, wɔ akɛ Gamɛi loo Ga-Dangme bii lɛ, miikɛɛ bo nɔ ko. Wɔle nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni wɔfee ni kɛ toiŋjɔlɛ baaba. Wɔle nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni wɔfee ni wɔbaaŋmɛ gbɛ ni toiŋjɔlɛ ashi wɔ agbo daa. Wɔle nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni wɔfee ni no baajaje wɔ yɛ wɔnifeemɔ amli. Shi amrɔ nɔ ni yaa nɔ, wɔmiifee hiɛnɔkamɔ nihii nii. Ofainɛ, onu nɔ ni wɔmiifee hiɛnɔkamɔ nihii nii, miiwie ekoŋŋ, wɔmiifee hiɛnɔkamɔ nihii nii. Emli tsɔɔmɔ kɛji akɛ wɔle he ni ashɛ ni sa ni awo maŋtsɛ. Wɔle mɔ pɔtɛɛ nɔ ni ashɛ ni sa ni awo lɛ maŋtsɛ. Afee nɔ ko yɛ radio station, internet radio station, nsɔ matsi ta. Ni onukpa ko jɛ maji ko nɔ ni eba. Ni ewie maŋtsɛ ni abaawo. Kɛji ale nɔ eji maŋtsɛ ni yɔɔ nɔ etsɔ esɛɛ. Ni enyɛ ekɛɛ mashi shia ni ashɛ nɔ, ni mitswa. Ni mibi lɛ akɛ, ni ewie fɛɛ, ewie shia ni ashɛ nɔ. Shi kulɛ ni migbɛkpamɔ ji akɛ ebaatsɔ kɛɛ wɔ maŋtsɛ, ebaakɛɛ wɔ maŋtsɛ anɔ, shia ni ashɛ nɔ. Bɔ ni afee ni kɛ maŋtsɛ, mɔ ni ta nɔ, wɔya he ni, etee he ni sa ni wɔ fɛɛ wɔya. Ni naagba akaba, ejaakɛ eha maŋ ele. Koni mi, Kwei Kwanchima nɛɛ mawie. Ofainɛ, ole jɛmɛ wiemɔ ni miye. Mɔ ko kɛɛ ekpa lɛ fai dani eba. Ni ebawie, no esa ni mibi lɛ, ekawie. Ekɛɛ mi akɛ enyɛ etsɔɔ mi. Ena ashɛ. No, yɛ klɛŋklɛŋ, mi nɔ kwraa tsɛ lɛ ni ebata jɛi. Ejɛ wiemɔ ni ewie fɛɛ ŋkɔ eko. Mikɛɛ bo. Nɔ ni miitao maku naa, ŋmɛnɛ mina akɛ nakai nɔŋŋ mitaoɔ aba. Nsɔ matsɔɔ bo maŋ ni ji. Lɛɛlɛŋ maŋtsɛ etsɔ esɛɛ. Ni kɛbashi wɔshi tamɔ nɛɛ, ni wɔnako nɔ ni yaa nɔ. Ona, no hewɔ lɛ, kɛfee egba naa, ni makɛɛ bo nɔ ko. Mihiɛ fa ko tsɔ mɔ nɛ. Shi maŋsaji atamɔ nifeelɔi. Maŋsaji atamɔ kui lɛ, amɛ amɛfata he ko. Maŋhiɛnyiɛlɔ ko ba. Ekɛ naagba ba Osu. Ekɛ naagba ba La. Anyɛ tɛ kwakwaja. Osu lɛ, Nii Nɔtɛ Owuo. Ŋmɛnɛ wɔmiita. Wɔnyɛko wɔmi. Anɔkwale miwieɔ, kɛ nɔ ni miwieɔ, ebɛ mli lɛ, mikɛɛ bo akɛ mɛi baajɔɔ amɛshi bi. Shi anɔkwale sheee gbeyei. Ewiemɔ wa, shi ekɛ toiŋjɔlɛ nyiɛ. Ekɛ naagba ba Teshie, Ashitey Akɔmfra. Egbo yɛ mɔ. Ekɛ naagba ba Nungua. Nii Odai Ayiku. Ŋmɛnɛ lɛ hu wɔmiita. Ni enyiɛ wɔ Fintambo amli kɛ nibii. Ekɛ naagba tee Tema. Ayɛ Adjetey Kraku, ayɛ Adjei Kraku. Ni Adjei Kraku etee hiɛmɛiji abɔ. Lɛ hu ewɔ yɛ toiŋjɔlɛ. Mile amɛ fɛɛ. Ona. Ni wɔmiitsa nakai he nɔ, nɔ ni ejaaa nɔ lolo. Sua, te aye akɛ tɛŋŋ? Minyɛ, nɔ ni gbɛ nɔ pɛ ni abaatsɔ kɛku naa ji, wɔyɛ, mikɛɛ bo akɛ amɛhiɛ ka, nihii ni amɛle. Hiɛnɔkamɔ nihii ni amɛfeɔ. No kɛji amɛnyɛ, amɛjaje nɔ ni amɛfeɔ, wɔ maŋtsɛ womɔ loo maŋtsɛyeli naagba lɛ, esɛɛ baaku. Amɛhiɛ ka, amɛle nɔ ni amɛfeɔ, amɛmiibɔ ablo. Nakai ni amɛmiibɔ ablo. Mitsake miwiemɔ. Ona, wɔle he ni esa ni aya. Shi ablo, ablo. Mijelumɔ yɛ wɔnifeemɔ amli. Esaaa ni oŋɔ bɔ ni mɔ ko batsɔɔ bo maŋtsɛ ni awo. Jeee lɛ ewoɔ maŋtsɛ ehaa bo. Wɔyɛ kusum kɛ obɔade nifeemɔ, wɔyɛ nibii ni wɔkɛha wɔ. Kɛfee egba naa. Ŋmɛnɛ kɛ afee nɔ ko lɛ, anaaa mɔ ni atsɛɔ otɔ bɔ ni owie. Te aye akɛ tɛŋŋ? Namɔ kpɛ wɔ ayɛ? Mɔ ko baakɛɛ akɛ mɛi wooo maŋtsɛ. Wɔtamɔ Israelbii. Israelbii lɛɛlɛŋ, no mɛi wooo maŋtsɛ. Eshɛ ko ni amɛkɛɛ amɛmiitao maŋtsɛ, ni akɛ Saul ha amɛ. Eshɛ ko ni ebakɔ amɛ ko naa gblolo. Shi Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ, eyɛ ha wɔ ni wɔtsɔ nɔ ni wɔkɛkase nii. No wɔkase nii taflatsɛ. Minyɛ, kwɛ kɛ egba bi akpɛ pii. Ni wiemɔ ekomɛi baafee tamɔ miyɛ nu mishwie tɛsaa nɔ. Ebaafee tamɔ miyɛ nu okɛntɛŋ mli. Ebaafee tamɔ miyɛ nu mishwie dɔkɔdɔkɔ koto sɛɛ. Shi mɔ ni le nii lɛ, wiemɔ pii ehiaaa lɛ. Migbɛkpamɔ ji akɛ mɔ ko efaŋ tia eshiŋ mli, aloo efaŋ tia eshiŋ wiemɔ, shi moŋ lɛ, nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛ sanesɛɛkɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, ebaakɔ. Koni no aye abua Ga. Enina Dangme, enina wɔjaku maŋ Ghana, koni jeŋ kojii ejwɛ fɛɛ hu aye odase. Yoo, wɔtsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Shi naagbee kwraa, wɔ fɛɛ wɔna wɔle kɛjɛ nyɛsɛɛ afi lɛ kɛbote afi nɛɛ mli fɛɛ akɛ hela gbonyo ko ni ebati wɔ fɛɛ shi trukaa, ni ji nɛkɛ akekre muawa nɛɛ, ni jeŋ fɛɛ miitsɛ lɛ coronavirus nɛɛ. Eye wɔ awui, efite nii saŋŋ, etsimɔ wɔgbɛi srɔtoi pii, wɔnifeemɔ nii pii hu yɛ ni no hewɔ ehiii wɔfeemɔ. Shi ni wɔyɔɔ nɛɛ hu lɛ, mɛi titri hu he amɛyeee akɛ hela nɛɛ yɛ ni etsu nii loo efite nii yɛ je nɛɛ mli. Ŋaawoo fioo ni okɛbaaha oblahii kɛ oblayei. Jeee amɛ pɛ, onukpai, hii kɛ yei fɛɛ, wɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ miigbo toi. Shi wɔle akɛ hela lɛ yɛ. Ŋaawoo fioo ni oyɔɔ kɛha wɔ, titri yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, kɛkɔ akekre muawa nɛɛ he. Nɔ ko fioo ni obaakɛɛ wɔ. Coronavirus ni ji COVID-19 nɛɛ, kɛ mɔ ko kɛɛ bo akɛ ebɛ, Bɛ nakai mɔ lɛ kpiti shia ewo odaaŋ. Aloo eŋmɛ bo gbɛ ni okpiti shia owo bo diɛŋtsɛ odaaŋ. Ofainɛ eyɛ. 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 Nti ŋɔ na ŋkɛɛ bo shi etɛ. US ji he kwraa ni miyɔɔ. Ni US lɛ, nibii amɛbotemɔ jɔɔ lɛ kpofaa akɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli mɛi 2000 gboɔ. Jeee mɛi 2000 naa ei. Mɛi 2000 gboɔ. Ejaakɛ US lɛ, kɛ ofɔ nane nɔŋŋ afee test lɛ jɛi, owooo nyɔmɔ. No abɔ mɔdɛŋ ni akɛ amɛ wieɔ. Koni oya, ni oya test. Kwɛ, mifee miya akɛ miya maŋ miwie. Shi mi, ashi mashi, mina coronavirus lɛ. Mina COVID-19. Ni mile bɔ ni eyɔɔ. Eba mishia. Shi ha ni eŋmɛ esa ni ewɔ ejɛŋ. Akai. Ni miida Nyɔŋmɔ shi yɛ no hewɔ. Shi nɔ ni makɛɛ nyɛ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni mla ni akɛdamɔ shi, nɔ ni blɔfo kɛɛ protocols ni fata he, wɔkɛ fɛɛ atsu nii, koni no agbele gbɛ eha wɔ. Shi hela gbonyo nɛɛ, eshi wɔsɛɛ, eyabote ŋshɔ kɔŋkɔŋ mli. Amen. Ni toiŋjɔlɛ, nɔyaa kɛ shweremɔ afee wɔnɔ. Ejaakɛ etsi wɔ nɔyaa naa. Bɛ etsi wɔ shweremɔ naa. Eta wɔ toiŋjɔlɛ nɔ. No pɛ ji nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ. Miŋma rhyme po yɛ he. Miŋma yɛ blɔfo mli, ni miŋma yɛ Ga mli. Ejaakɛ mina akɛ hela gbonyo ni esa ni awo lɛ foi. Nyɛ, ehia akɛ obi sane nɛɛ. Ebaaye ebua wɔ. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ Kwei Mensah Laryea. Shi wɔnifeemɔ nɛɛ, Onɔ Ji Onɔ TV. Wɔbaasumɔ koni owo Gamɛi fɛɛ aŋaa. Ga oblahii, oblayei, hiimeji, yeimeji, gbekɛbii, mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ Ga loo yɔɔ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Eji nɔ ko ni wɔfee ni wɔkɛwo Ga wiemɔ nɔ, Ga nifeemɔ nii srɔtoi srɔtoi ni yaa nɔ fɛɛ. Wɔsumɔɔ ni kɛ wɔnine shɛ nɔ wɔkɛfɔ kpaa nɔ, kɛkɛ wɔsɛɛbii ni ba hu baanyɛ amɛkase. No hewɔ wɔbaasumɔ ni owo ŋaa fioo Gamɛi ni kwɛɔ wɔ, ni amɛboɔ wɔ toi, ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ etsui anyiɛ Onɔ Ji Onɔ nifeemɔ sɛɛ, ni nikasemɔ ni yɔɔ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔna, koni ewa wɔ, ni wɔya wɔhiɛ. Ojogbaŋŋ, toibolɔ kɛ maŋbii blublu tswɛm. Onɔ Ji Onɔ TV lɛ, no ji akɛ amɛkpele jeŋ koji ejwɛ fɛɛ mli. Amɛyɛ WhatsApp, amɛyɛ YouTube, amɛyɛ Facebook, no ji amɛyɛ he fɛɛ he. No hewɔ migbɛkpamɔ ji akɛ kɛji osumɔɔ akɛ Ga akɔ emama yɛŋ futafuta ebu, ni ekɛtswa akwajaŋ hu lɛ, ofainɛ kaakpɛnsɛ kwraa, bo amɛ toi, koni ona ŋaawoo ni nilee kɛ sanesɛɛkɔmɔ kɛ jwɛŋmɔ eyi lɛ obɔtɔ. No ji akɛ, nyɛkahaa wɔŋmɛɛ Ga he kwraa. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfɔ lɛ atuu, ni wɔkɛfee wɔsune, ni wɔbaatsɔle. Ejaakɛ jwɛŋmɔ nɔ nɔ atsɔɔ ni akɛleɔ kusum kɛ obɔade nifeemɔ lɛ. Kɛji wɔnyɛ wɔle wɔ Ga, kusum kɛ obɔade nifeemɔ lɛ hu baajie amɛshi. Kɛkɛ wɔye ayilɔ yɛ wɔnifeemɔ lɛ fɛɛ amli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ, Owula Raphael Kwei Mensah Laryea. Lɛ ji mɔ ni wɔkɛna sanegbaa ŋmɛnɛ. Kɛ nyɛbaaye odase lɛ, nyɛbaana akɛ ekɛ wɔ egba sane waa. Wɔbote nibii amli. Ni wiemɔ jeee ni awie kɛkɛ. Shi awie ni akɛ ŋmalɛ kpɔko miifi nɔ ni awieɔ sɛɛ. Ni tsɔɔ akɛ nɔ ni ewieɔ ele. Nɔ ni ewieɔ, nyɛkaha wɔhiɛ kpa wɔkusum mli kɛ wɔnifeemɔ nii fɛɛ nɔ. Wɔtsɛ nɛɛ, eji Ga woloŋmalɔ kpanaa. Ni kwɛ mɛi ni boɔ Obonu FM toi lɛ, amɛfeɔ kaakaakwɛɔ nifeemɔ ko yɛ jɛmɛ. Obaanu ni akɛɛ makɔ maha miwe lɛ, ekɛ nakai nifeemɔ ba. Owula Raphael Kwei Mensah Laryea. No sɛɛ eŋmala woji krokomɛi. Eyɛ wolo lɛ eko ni ji Makɔ Maha Miwe kɛ Mi Akase Ga. Makɔ Maha Miwe lɛ no nɛ. Agbɛnɛ kɛ Mi Akase Ga. Eyɛ CD. Dani eyɛ wolo lɛ diɛŋtsɛ hu ni obaanyɛ okase. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ, Ga lala wiemɔi. Ewoji lɛ hu yɛ, enɛ CD lɛ hu ji no. Agbɛnɛ efee Ga lalai diɛŋtsɛ hu. eyɛ lalai ekome ekome 36. Ni yɛ be ni sa mli lɛ, wɔkɛbaafɔ kpaa nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni oyɛ he miishɛɛ, obɔ mɔdɛŋ ni onine ashɛ eko nɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ he ni eyɔɔ yɛ maŋsɛɛ, etse cultural troupe ni ekɛ gbekɛbii ni atswaa, ayeɔ mli ni ajoɔ kɛ nibii. Hewɔ enifeemɔ nii lɛ eshɛ shɔŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛji ona enɔ ko yɛ kpaa nɔ, aloo ona ni wɔkɛ enɔ ko efɔ wɔ plama nɔ ni obaasumɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otsɛ wɔ toi sɛɛ, obaaha ni onine ashɛ eko nɔ. Yoo, Ablade abii, he ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baawa nɛ. Wɔsɛɛ hu kɛ Naa Nyɔŋmɔ asumɔ, wɔbaaba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ. Wɔkɛ hiɛnaanɔnyo ko hu baaba kɛ wɔsanegbaa. Kɛyashi wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, mi, Naa Anyele Perkins nɛ. Mikɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.